Jotono, jotoni hamjakmung tei chubachung tei sobchele specially Korok Press Club tei SDRF team tei haste hapang tei Korphai amchaini joto lukuni chubachung bai chwng dead body mankha after 32 days. So thank you of myself all, tei joto lukurokno tei special oro SDRF team 9 Battalion TSR, Rishimuk, Sachiram Parani SDRF team borokno hambai. Borok tao chwng at present tongo. Chwng joto kosto khaima Birmon Tripurani mang kwthwi mankha tini. So jotono God no thank you. At least bini bihikni ese kongsa nani himani chwng phunuk mankha. So aswk mane dukho, happy, I have no words, but believe my God, jotono chubachung chwng success wngkha. So very, very happy, belai belai khusi, dukho, aswk kosto mankha chwng oro. Tei ang kuno kok saimaliya. Mane aswk kosto mankha, dead body mankha, belai kosto mankha. Idaning chwng success mankha, successful. So I'm so proud. Chwng khub proud khaio tabuk. United jotono chwng phunukmakha, thansani chwng phunukmakha, bini bihikni mokol muktwino chwng hui mankha haise. Hui mankha. No ang tinini kosto, chwng oro mai chaya, thik moto twi manwngya, latrine kwrwi, omo kwrwi, everything problem, but we are sacrifice for everything. But today we are success. Mono ang message rwna muchungo lukurokno. Mane aswk dukho kosto ni pore phano bini bihikno chwng isi kongsa ri mankha, phunuk mankha. Thank you God, Joy Baba Mahadev, Joy Bholenath, Korbuk Press Club, thank you. Tiprasano hambai, SDRF team no bo, 9 Battalion ni borokno bo belai khe hambai, tei haste hapangno bo hambai, tei chini JCB driver, bono belai khe hambai hai se. Bini hapung kuchugo dead body tongmani, ar chwng bahai mankha 2:40 o. Abono chwng dead body borok bahai phai chwng rutulaikha. Rutumani yagulo dead body same o tola dead body mankha. Takhon bini bahano tongkho, bohor tongkho, ribo tongkho bwsago. So, I'm so proud. Jotono hambai, khulumbaikha. Bortoman tongnai rajyoni protinidhi ebong montri, bono montri Shuklacharan Noatia, bono bo hambai rwgo. Ajke chini Birmoni Tripura, ata Birmoni Tripura, 20 tarikho je watwi hapung kuwagwi ar no rokha khlaina ma thangwi je hapung kuwagwi bo thwikha. Bini mang kwthwino nutruk maya. Tini social media rokni je thepramung bai, boni je shokti bai, kami para, Srikanto para, Kwaiphang, TRPC, Kairam para, joto all phaigwi je bini takhuk bukhuk rok bini bagwi mang kwthwino nainani bagwi, mang kwthwino tisani bagwi theprakha. Ajke 33, 33, 32 din kai thangkha. Tini no bini mang kwthwi kintu mankha. Obi bini bigopto saka. Bini bigopto saka tma. Boro Baba Goria hinge sana ekta bibranto khlaikha. Chwng joto khaio orono thwikhena, orono ban tolago se bo kalaio. Kintu Baba Goria hinge bo ekta mwtai ni mankha bo. Chwngbo bono biswas wngya, wngo. Ko bo nije nije bo 1 kilometer thangnai di hinge bono sa bono boro chwng nokha sani sata chwng theprak laikha. Bini mangno man maya. Tobo ani Korbuk Press ni mane je ani staff rok, social media rok, kamini borok rok haino tai khaisina hinge abar chwng o malkhung chin gari bai o hapung kuwangnai jaga thangnai mani se mang kwthwino tini mankha. Joto ang hambai rwgo, ani social media no bo hambai rwgo, ani je tabo je prosason tongnai, je prosasonni sahajyo bai, social media ni sahajyo bai, gram council ni sahajyo bai, ajke kintu bikolpo tini ani dada Birmoni Tripura ni mang kwthwino udar khaimani khu ang nono jotono hambai khunungo. Mwtwijar chwng ma nainai joto takhuk bukhuk chini kwlai tongnai. Tini 33 din, 32 din chaya kwtharai nungya kwtharai khe tini social media bai khe sahajyo khlaikha. Tini bini bwsa tongo, swngchar tongo, swngchar yakagwi tini hai kheno in jaga no bo Birmoni ni mang kwthwino khugwi sana proman phunukha. Lukirok naidi, sara biswa walaga se bini kakhna social media torof theke video channel kakhna, kintu joto naidi, kintu je Baba Goria hinge be sanale sana bibranto bole tatal hinge ale bana ma hinge babu. Haino hai kau. Chini Korbuk Press ni babu ni mungkhe tamjang khna. He? Topon. Topon Debbarma. Je Topon Debbarma je theprak pani. Bo saitokmani. Bini torof theke tini mang kwthwi udar wngkha. Hambai. Nini si. Happy thanks, borok nai se tini no, joto no hambai. Jaga puri tongo, yang puri tongo. Chini Laisani bisi rok landslide wngmani jibra jibra, o jaga kwlwkjak. Omo chini jotono certificate tongo. Hingke chini certificate kotorno kwlai tongo. Tabuk jora tei only 30% samung wng drop kosi. Maybe chwng 2 tarik tini jodi phaima mote jodi phaikha hingke tini complete wngkhamu. So, 14 September tini chengjama ba. Bisingo tei 2 days gap wngkha. No, no, 2 days ya, 3 days gap wngkha. Abagwi gap wngya khe tei jokhamo. Hingke JCB driver bo bene satarwi tongo. Hingke Korok Press Club to A to Z, o 1 tarik simi tini active tongo borok. Tei SDRF team rok bahai no jaga four time, five time norok tini rok tei continue khaiwi tongo borok bo. Tei jotono no haste hapang tei jotono hambai. Koi kaham tei joto lukurokno ang as a Topon Tripura wngwi ang jotono hambai.